Sisimiuni coronartut 70-it sinneraluaraat ullumi atualersitsisoqarpoq. Ullorli nuannersuusussaagaluartoq nappaatip tuniluunnera peqqutigalugu angajoqqaat ilaasa ernummatigamikku atualersitsinissaq kinguarteqqeqqugaluarpaat. Pissutigalugu Sisimiuni tuniluunneq nassuiarluarneqarsinnaanngimmat qanoq aallaaveqarnersoq. Sumunngaruma coronartumik naapitseqatarsinnaanera nalulluinnaqqissaarparput tamaani aqunneqanngitsumik pissuseqarmat. Aasaanerani sivikinnerusumik immiussamillu Qanorooqartitsisareerluta minutsini 20-ni toqqaannartumik nutaarsiassiisarnerput ullumikkumiit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sisimiuni nunaqarfiinilu Sarfannguani Itillimilu imigassamik nioqquteqarnerup unitsinneqarnera Naalakkersuisunit pingasunngorpat ilanngullugu sivitsorneqarpoq. Qeqqata Kommuniata oqaloqatiginerat aallaavigisaanik imigassamik matusigallarnissaq Qeqqata Kommuniata kommunalbestyrelsiata tamakkiisumik kissaataa ilalerlugu ataasinngorneq ilanngullugu, tassa ulloq una ilanngullugu matusigallarneq ingerlanneqarsimavoq. Kisitsillu massakkut tamakkiisumik ilorraap tungaanut aallariartorneranni pisariaqartinneqartutut aamma isigineqarmat kommuni aamma oqaloqatigalugu qanimullu taamatut oqaloqatigerinerat kingorna partiini aamma oqaloqateqarnikkut imigassamik matusigallarnerup sivitsugallannissaa pingasunngorneq ilanngullugu alloriarfigivarput. Nunatsinni nakorsaanerup oqarnera naapertorlugu inuusuttut akiuussuserneqarsimanngitsut Sisimiuni tuniluutitsinerupput assersuutigalugu erngunnerni nangingiarnernilu. Nuna tamakkerlugu innuttaasut isigissagaanni 68 procentii ikinnerpaamik ataasiarlutik coronavirusimut akiuussuserneqarsimapput. Innuttaasullu 53 procentii tamakkiisumik coronavirusimut akiuussuserneqarsimallutik. Avannaata Kommuniani coronavirusimik tunillatseqqasut nutaat nassaarineqarput. Tassami Upernavimmi tunillatseqqasut nutaat pingasut nassaarineqarsimasut nunatsinni nakorsaaneq paasissutissiivoq. Aasianni aamma covid-19-imik tunillatseqqasut nutaat pingasut Nuummilu tunillatseqqasoq nutaaq ataaseq aamma nalunaarsorneqarput. Sisimiulli suli tuniluuffiunerpaavoq. Illoqarfimmilu innuttaasut affai sinnerlugit coronaviruseqarnerlutik misissortissimapput. Maannalu tunillatseqqasut 73-iullutik. Nunatsinni covid-19-imut killiffik pillugu tusagassiortunik katersortitsinissap tullia pingasunngorpat ingerlanneqassasoq Naalakkersuisut paasissutissiipput. Sisimiuni pisuniiginnassaagut. Sisimiuni meeqqat atuarfiini nukarlerni akullernilu atuartut ullumikkut atualerput. Angajulliit aqagumiit angerlarsimaffimminniiginnarlutik qarasaasiakkut atuartinneqassallutik. Illoqarfimmi coronavirusimik tunillatsissimasut suli amerlammata angajoqqaat nukarlernik atuartuutillit ernumallutik atualernissaq kinguarteqqeqqullugu atsiornernik katersipput. Sisimiuni meeqqat atuarfiini atuartut nukarliit ullumikkut atualernerat angajoqqaat ernumanartoqartippaat. Toqqissisimanannginnerat taanna peqqutaallugu atsiortitsinernik katersivugut, taavalu aamma 74-inik coronartoqalersimasunik paasisaqarnerata kingorna toqqissisimananngimmat atualernissamut pilersaarup attanneqaannartoq. Sisimiuni meeqqat atuarfianni atuartut atualernissaat sapaatip akunnera ataaseq kinguartinneqareerpoq. Nunattalu nakorsaaneqarfia Qeqqata Kommunia suleqatigalugu atuarnerup ingerlanneqarnissaa pillugu malittarisassiliorsimapput. Taamaammat atuartitsinerit isumannaatsumik ingerlanneqarsinnaasut nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen oqarpoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen aamma taamak isumaqarpoq. Angajoqqaat ernumanerat paasisinnaavarput kisianni nunatta nakorsaaneqarfiata taakkua innersuussutigisai malinneqarpata taava tassa neriuppugut taanna siammatsaaliorneq suleqatigiittut taanna angusinnaagipput. Sisimiuni meeqqat atuarfiini første klassimiit femte klassimut atuartut ullumikkut atualerput. Sjette klassimiillu qummut atuartut aqagumiit ungasianiit atuartinneqassallutik. Atuartut eqimattakkaartillugit atuariartortinneqartassapput. Nikerartumik anitsiartassallutik atuartitsivimmi ulloqeqqasiortassallutik imminnut qanillinaveersaassapput assatillu errortukulisassallugit. Taamaakkaluartoq coronap tuniluussinnaanera suli aarlerinaateqartoq angajoqqaaq isumaqarpoq. Pissutigalugu Sisimiuni tuniluunneq nassuiarluarneqarsinnaanngimmat qanoq aallaaveqarnersoq. Sumunngaruma coronartumik naapitseqatarsinnaanera nalulluinnaqqissaarparput tamaani aqunneqanngitsumik pissuseqarmat. Pisulli malinnaalluarfigineqassasut Qeqqata Kommuniani borgmesteri oqarpoq. Pisut soorunami malinnaavigeqqissaarpugut kisianni tassa nunatta nakorsaaneqarfiata nalilermagu, ukua innersuussutigineqartut malinneqarpata taava imminut illersorsinnaasumik atuartut aallartissinnaasut. Ullumilu ulloqeqqata siorna Sisimiuni angajoqqaasarnerussassat 60 atuarneq kinguarteqqeqqullugu atsiorsimagaluartut atuartitsinerit aallarteqqissinnaanngorput. Imatut isumakuluttorujussuutaveersaarlunga uffa ulloq nuannaarfiusassaagaluartoq. Sisimiuni meeqqat atuarfii marluk Minngortunnguup Atuarfia Nalunnguarfiullu Atuarfia katillugit 775-inik atuartoqarput. Angut 33-nik ukiulik angummik 35-nik ukiulimmik Kujataani nunaqarfimmi Aappilattumi arfininngornermi toqutsisimasutut unnerluutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-imut taama nalunaaruteqarput. Nunaqarfimmi inummik toqungasumik siumuisoqarsimasoq politiit arfininngornermi ullaakkut nalunaarfigineqarput. Toqutsisoqarsimasoq angummillu tigusarinnittoqarsimasoq politiit KNR-imut sapaammi oqaatigaat. Ullumi ataasinngornermi angut 33-nik ukiulik angummik 35-nik ukiulimmik toqutsisimasutut pasineqarluni eqqartuussivimmi matoqqasumik sassartinneqarpoq. Politiini tusagassiisartoq Fabian Uth Nielsen taama paasissutissiivoq. Toqutsisutut pasineqartoq ulluni 26-ni septembarip ulluisa qulinngata tungaanut tigummigallagassanngortinneqarpoq. Angummut 35-nik ukiulimmut toqutsisoqarsimaneranut atatillugu politiit misissuisussanngorput pinerluttoqarsimatillugu toqusoqarsimatillugulu misissuisartut Danmarkiminngaanniit ullumi aqaguluunniit Aappilattumut tikinnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Imerniartarfinni neriniartarfinnilu inuit tamarmik iserfigisinnaasaanni innuttaasut 160-it missaanniittut akiuussuserneqarsimanersut imaluunniit covid-19-imut nalunaaquttap akunnerisa 48 iluanni misissortissimanersut politiit sapaatip akunnerata naanerani arfininngornermi paasiniareeraallu inuit 11 unioqqutitsisutut unnerluutigineqarput. Uummannami, Kangerlussuarmi, Aasianni, Ilulissani, Qeqertarsuarmi, Maniitsumi, Qasigiannguani Nuummilu sumiiffinni assigiinngitsuni covid-19-ip tuniluutinnginnissaa pillugu killilersuutit malinneqarnersut Kalaallit Nunaanni Politiit misissuipput. Amerlanerpaat akiuussuserneqarsimallutik imaluunniit misissortissimanermut uppernarsaatinik takussutissaqarsimapput. Maniitsumili Qasigiannguani Nuummilu innuttaasut 11 minillugit. Taakkununnga assingusumik siornatigut pisoqarnerani 3000 koruuninik annerusunilluunniit akiligassiisoqarnikuuvoq. Upernaviup eqqaani Siggummi umimmaat 30 tungaanut amerlassusillit toqoraannarneqarsimasut nassaarineqarput. Pisassalli sipporlugit umimmattoqartarnera takussaaleraluttuinnartoq Upernavimmi aalisartut piniartut ilaqutaasullu peqatigiiffiannit oqaatigaat. Umimmaat toqoriarlugit qimaannarneqarsimaneri Upernavimmi piniartut nuannaarutiginngilaat. Kusanaappoq, nuanninngilaq tusagaq, kisianni takinnissimanngitsugut soorunami akisinnaanngilarput sooq taamatut toqutsinnerpeqarsimanersoq. Siggummi umimmattassat katillugit 150-iupput, tassa Upernavimmiunut 75-it Uummannarmiunullu aamma taama amerlatigisut. Pisassalli taakkua sipporlugit piniartoqartarnera takornartaajunnaaraluttuinnartoq Poul Løvstrømip oqaatigaa. Pakatsinaaraluarpoq tusarlugit taakkua umimmaat toqoraannakkit. Kisianni aappaatigut ukiut kingullerni nalinginnaasuukkajuppoq pisassalli saniatigut pisaqartarneq. Kisianni aatsaat taama amerlatigitillugu uanga tusarpakka soorunami ukkornarpoq. Taamatullu pisoqarnera aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisup Aqqaluaq Biilmann Egedep ilungersunartutut isigaa. Tassami naalakkersuisut sinnerlugit ilungersunartutut isigivarput. Aamma ullut kingulliit tusakkagut, taamatut toqoraaginnarluni uppikaatiterisarneq taavalu tamaasa nassarnagit. Aammalu pisassat qaangerlugit periuseqaleriartorneq apuunneqaqattaarpoq piniartunut arlalinninngaanniit. Taamaammat taanna kulturitsinnut ilisarnanngilluinnartumik piniariaaseqalersimaneq pitsaanngitsorujussuartut isigisariaqartutut Naalakkersuisut sinnerlugit naqissiserusuppara. Aammalumi Upernavimmi aalisartut piniartut ilaqutaasullu peqatigiiffianni pisassat sipporlugit piniartarneq ilisimaneqarpoq. Pisassaqartoqaraangat ataatsimik taava immaqa ataatsimik marlunnik ekstramik pisaqartoqartartoq taanna nalinginnaasunngoriartoq taanna ilisimavara. Taamatullu toqoraaginnariarluni qimatsisarneq siunissaq eqqarsaatigalugu pisassanut kalluaasarpoq. Ukua unioqqutitsinerit aamma naatsorsorneqartuni ilaasaramik. Taamaalilluni piniartut siunissami immaqa atuisullu tamarmik pitsaanerpaamik atugaqarlutik umimmannik isumalluuteqarsinnaaneq imminullu pilersorneq annertusissappat, torersumik aammalu piumasaqaatit malillugit ingerlatsisoqarnissaa kaammattuutigerusunnaqaaq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede aperaarput taama iliorneq arlaatigut kinguneqartinneqassanersoq imalu akivoq. Tassa naalakkersuisoqarfimminngaanniit paasissutissat eqqortut tamaasa tigunissaat utaqqivarput taava kikkut taamaaliortuusimanerit aammalu kinguneqartitsinissamut periusissanik tunngasut tamakkua naalakkersuisoqarfimmi tamakkeriarpata nalilersorumaarparput, oqaatigisinnaanngikkallarpara suliaq qanoq annertutigisoq pineqarnersoq aammalu qanoq ittoq periuseqarluni tamanna pisimanersoq qulakkeersimatinnagu mianersuutilaarusuppara. Kalaallit Nunaanni Politiit suliap ingerlanneqarnerani annertunerusumik oqaaseqarsinnaanatik KNR-imut paasissutissiissutigaat. Taamaattoq saaffiginnissutit arlallit tiguneqartut misissorneqartut ilanngullugu nalunaarutigalugu. Pikitsitsiniat Talibanit Afghanistanimi illoqarfiit pingaarnersaat Kabul ippassaq tiguarpaat. Taama pisoqarmat aallartitat atorfillit Afghanistanimiullu Kabulimi nunamit aallarusullutik mittarfimmut qimarrattut assini ukunani takusinnaavarput. Talibanimeersut præsidentip illorsua ippassaq isaaffigaat. Taamaalineranilu præsidenti Ashraf Ghani nunamit qimaareersimavoq. Talibanit Kabulimik tiguareernerisa kingorna Afghanistanimi akiuuttueruttoq Talibanimeersut oqaaseqartartuata ullumi oqaatigaa. Illoqarfissuarmillu tiguaaneq Talibanit nuannaarutigigaat pikitsitsiniat aqutsisuisa utoqqartaata oqaatigaa. و ټول افغانستان مسلمان ملت ته. Afghanistanimiut muslimertaat ajugaanermi annertuumik pilluaqqurusuppakka, annermik Kabulimi innuttaasut aamma mujahidinit sorsuttartut oqarfigerusuppakka ilimaginngisatsinnik immikkoorluinnartumillu pisoqarnerani Guutip ikiormatigut, taamaattoqarneratalu anneruniartunngortissanngilaatigut. سره کام ورکولی شو. Talibanit tiguaanerisa kingorna nunat tamalaat aallartitaqarfimminni sulisutik angerlartinniarlugit ulapputigaat. Kabulimi mittarfik eqqissiviilliorfiusoq timmisartunik ilaasunik angallassisutinik nalinginnaasunik aallarfiusinnaanngikkallarmat sakkutuut timmisartui kisimik aallartarput. Taamaattumillu innuttaasut aallarusukkaluaqisut aallarsinnaanngikkallarlutik. Haitimi nuna Richterip nunap sajuttarnerinut uuttuutaa malillugu 7,2-mut uuttuunneqartumik arfininngormat sajoreersorlu inissiat allallu nakkaassimasut aseruatitersimasullu tamani takussaapput. Annassimasinnaasunik suli ujaasisoqarpoq. Maannamullu inuit 1297 ajunaarsimasut ullumi najunaarsorneqarsimapput. Ajunaarsimasorpassuit saniatigut aqqunartitersimasorpassuupput. Inuimmi 5700 missaanniittut aqqunartitersimasut nutaarsiassaqartitsiviup AP-p allaaseraa. Nunatsinnut eqqissisimanarnerulaamullu uteqqissaagut. Qooqqut Festival tallimanngormat arfininngormallu ingerlanneqarpoq. Ukioq manna imaq immikkut qulequtarineqarluni sammineqarluni. Nipilersortartut taalliorlutillu ilaatigut erinniortinneqarput. Piumasunullu aamma Qooqquniittunut akeqanngitsumik assigiinngitsunik sammisassaqartitsisoqarluni. Nipilersortartut assigiinngitsut Qooqqut Festivalimi tusarnaartitsipput. Tamanna sioqqullugu aamma nipilersortartut ataatsimut erinniooqatigiillutillu taallioqatigiipput. Imaq taalliornermi qulequtarineqarluni. Imarmi ukioq manna festivalimi immikkut sammineqarpoq. Festivalimullu peqataajartortut akeqanngitsumik aamma assigiinngitsunik sammisassaqartinneqarput. Ukioq manna imaq sammisarigatsigit sissaq uaniippoq, tassani qajartortut nalukkiartullu aallartipput. Festivalimi assigiinngitsorpassuarnik pisoqartarami. Taava nipilersortoqartarpoq kisianni aamma saniatigut pikkorissartitsinerit, assigiinngitsunik misileraanerit, soorlu uaajeerneq, qilaatersorneq, sanalunneq. Tassa tamarmik ornigarluarneqarput. Kisianni ataaseq eqqaasinnaasara uanga nuannarivillugu alakkarpara. Tassa qajartortut. Ukioq manna misileqqaarpiarparput qajartortoqartillugu. Qooqqut Festivalimi suleqataasut nammineq kajumissutsiminnik suleqataasut ilanngullugit 50-it missaanniipput. Festivalimili peqataaneq akeqanngimmat qanoq amerlatigisut ornigussimanersut kisitsisaatigineqanngitsoq Katuami aaqqissuinermi aqutsisup nassuiaatigaa. Nuummili sapaatip akunnerata naanerani silarlunnera pissutigalugu Qooqqut Festivalip ornigarneqarneranut sunniuteqarsimavoq. Festival aallartimmat inoqarpianngilaq, tassa Nuummi silarlukkami. Kisianni suleqataasut amerlasuut taakaniikkamik, Katuaminngaanniit taava aamma kajumissutsiminnik ikiuutaasut, nipilersortussat, pikkorissartitsisussat, assigiinngitsunik pikialaartitsisussat. Taavali saniatigut soorunami aamma tikeraartoqarpoq. Qooqqut Festivalilu ingerlalluartutut Katuami aaqqissuinermi aqutsisup nalilerpaa. Nuummullu sanilliullugu Qooqquni seqinnillattaarlunilu anorlerpiaavissimanngilaq. Ukioq manna Qooqqut Festival ingerlalluartutut nalilersinnaavara. Tassa pilersaarutit amerlanerit malillugit ingerlanneqarpoq. Sila ajunngitsorujussuuvoq. Tassa tusarparput maani Nuummi anorlersuarsimasoq. Kisianni Qooqquni anorlerpiaavinngilaq aamma seqinneqattaarlunilu pigami. Soorunami siallillattaalaarpoq. Kisianni taanna maligerpianngilarput. Kisianni tulluusarpugut siallertoqalermat. Taamaalillutalu aasaanerata kingorna Qanorooq nalinginnaasumik sivisussusilik toqqaannartorlu naanialissavarput. Aqagu taamaalerpat tutsiuteqqissaagut, tungaanullu nutaarsiassat nittartakkatsinni KNR.gl-imi Radioavisinilu malinnaaffigineqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.